Le fils aux yeux vides. Il rêvait d'un père héros, fort comme un gladiateur dans l'arène, invincible comme un mafieux régnant sur les cartels de Medellín, un homme que rien n'abat, qui avance droit dans la lumière. Et devant lui se tenait un pauvre homme, un père modeste, un peu cabossé, qui se donnait des airs pour survivre à ses failles. Et chaque fois qu'il se redressait un peu, la reine mère surgissait et lui brisait son épée de chevalier. Il devenait alors l'ombre de lui-même. Alors le fils, ce petit garçon aux yeux vifs, s'est dit « Moi je serai ta revanche, papa. Regarde-moi, je suis ton héros. » Un soir, il a pris les clés de la voiture paternelle, il a foncé. Et ce qui devait arriver arriva. La carcasse tordue, la honte au ventre, il est rentré. Le père n'a pas dit un mot, fidèle à lui-même. Mais la mère despotique l'a exilé dans une usine d'équarrissage, pour le punir, pour le casser. Et là-bas, parmi les odeurs fortes et les hommes durs, il a trouvé une sorte de fraternité, des hommes comme son père aurait pu en être, modestes, silencieux, un peu blessés. Il a bu son premier verre de vin, pas à la manière d'un adolescent en fête, mais comme un homme qui cherche une main. Ce n'était pas ce qu'il voulait, mais c'est ce que la vie lui a donné, du vin, puis de la bière, puis l'oubli. Aujourd'hui, ce sont ses compagnons de route. Il boit comme d'autres respirent, comme Jeff, l'ami de Brel. Et pas tout seul, Jeff. Mais aujourd'hui, il ne sait plus pourquoi l'alcool a pris autant de place. Alors, pour une fois, il se regarde en face, dans un miroir sans teint. Il y voit la honte d'un père qu'il n'a pas pu aimer, un père qu'il a tant voulu sauver, et dans un dernier geste de naufragé, il remonte la corde, comme un marin ivre qui refuse de se noyer, pour rejoindre peut-être ce vieux capitaine.